Muraho bakunzi ba Naso Star TV, mumeze neza? Twe turameze neza. Kuri mikoro ni Nason Lighton hamwe na Eric Clapton, abasore babiri mwaba muri kumwe mu kiganiro Help Group gica kuri Nason Star TV. So icyo tubasaba rero ni gukora subscribe, partage, commentaire ndetse na like kugira ngo mubandanye mudushigikira, ko bica bitwereka ko tudatamba twirorera iyo mudushigikiye nk'uko, kuko iyo ikiganiro tubonye ko carabwe, tuca tubona ko cabashitse ku nyota canke ku mutima. Oui, c'est vrai, ivyo umugenzi wanje yavuze ngaha nivyo. Muri rwa rukundo ivyo mutavyibagira navyo ni vyiza cane. So nuko rero turi ngaha, twaje kugira ngo dufashe ugwaruka nkatwe kugura amaso muri ya ntumbero yo kurondera akazi, batibagira gushira imbere impano zabo. Ivyo navyo nivyo vyokubaka ubuzima bwacu bw'ahejo muri kazoza. So rero mu kiganiro cacu c'uno munsi, ugwaruka n'ikibazo c'akazi canke ibibazo vy'akazi. Vy'akazi mu gwaruka. So Eric, reka tube turaganira muri kino kiganiro. Dufate nk'ubu urahejeje amashuri, okay, uriko urarondera akazi, kuko uhejeje amashuri uvuga ati: "Mana, please fasha nanje ndonke akantu nkora." Akazi, ndonka akazi muri leta ga k'ivyo nigiye. Muri leta, ya muri leta canke mu bikorera twa, mugabo uronka akazi utaguma wicaye, sivyo? Bon, hama ukabona, ariko urabona ugwaruka, hari ugwaruka rwinshi rusigaye rugirante rubura intumbero, sivyo? Rukabura intumbero, yahejeje amashure, bari kurondera akazi, ibintu vyinshi, donc agasanga yabuze intumbero y'ico akora, ugasanga umutwe wose uvuga ati: "Aka kazi." So nukuvuga gutyo wovyifatamo ivyo gute? mu biro vyiwe ugasanga nkeneye akazi, ngende kudepoza dosiye yanje. Voilà, wovyifatamo gute? Mbo nuko benshi ugwaruka biruka cane barondera akazi, ariko bakibagira ko bafise impano. Biruka barondera akazi, ariko bakibagira ko bafise impano. Akenshi usanga bageramiwe no kutamenya kwiyungunganya. Au fait, bageramiwe no kutamenya kwiyungunganya, bokabaye bakoze ivyabo hamwe bamenye kwiyungunganya, ntibirukire ngo ngende kudepoza muri ibi n'ibi ngo ndonke akazi muri leta. So ikintu novuga, ego, kuronka akazi ni vyiza, ni vyiza, kandi twese nivyo niko tuba dushaka, sivyo? Uhejeje amashuri, naho si ukuvuga ngo umuntu yahejeje amashuri gusa, ndetse n'umuntu atize. Muri rusange muri bose. Rusange umuntu aba akeneye Oui, akazi. Akazi. Ariko manza umenye kwanza na talent yawe irashobora nayo kugutunga. Impano. Impano. Kuko nizo kugarura ikakwerekeza ahategerezwa. So none ikindi kibazo no kubaza, natwe twavuga ko kurondera akazi bon, kurondera akazi atari bibi, Twabivuga ko atari bibi, ariko kwiyungunganya canke kutamenya donc impano zawe birafise ingaruka. Mbo ngerageje kwishura ku kibazo ca mbere, kurondera akazi ko atari bibi, ego cane si bibi. Kurondera akazi ntabwo ari bibi, ahubwo ni vyiza, ariko iyo wibagiye ico ushoboye. Voilà. Iyo wibagiye ico ushoboye, batwumve, kurondera akazi si bibi, ariko iyo wibagiye ico ushoboye, mu yandi majambo, ya talent yawe, ya mpano wavukana Imana yaguha, au fait uba usa n'umuja w'iki? W'ivy'abandi. Okay, uzosanga uri wa muntu uguma ukurira abandi, Au fait, wiruka inyuma y'abandi. Oui. Donc batwaye ukuntu twose kwagenda, kubera ko ntuzi nawe hamwe aka kazi kohera nokora iki, nabo rero bari canke nobura akazi noca nkora iki. Oui, Abantu benshi rero uzosanga amaze imyaka n'imyaniko ari umuja w'ivy'abandi. Nuko rero ugaruka rwinshi rutwumve, nk'akaro nk'aba usanga bakora ku makafetariya canke ahandi n'ahandi. Bosi niyasanga bagiye gusenga ku munsi wa Mungu mutabivuganye, ntagusange ku kazi kiwe, aca kwirukana. Azokwirukana kandi ntiwidoge. Kandi Mugabo niko bimeze. Mugabo ukorera ubaye kuri waratahuye talent yawe, akaba ari ivyaza umusaruro, ntiwobaye iki umuja w'ivy'abandi. So ico novuga ni kumenya talent ya ico kiganiro ntitwagikoze co kumenya talent yawe. Uyi, twaragikoze. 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 Muje muri description, tugoma turabashiramo link y'ico kiganiro, ni gute umuntu yomenya talent canke impano yiwe. Turayishira muri description, uze gusoma muri description, ufyonde kuri link, hanyuma ugende wumvirize ico kiganiro kumenya impano zawe. Ntaguciriyemo, bumve neza na neza. Mu gihe batazi talent yawe, utazi talent yawe, ntushobora guheza ngo uteze imbere ico Imana yagize nte? Yagushizemo. Voilà, nuko kandi ndibaza babitaho. Erega hari abantu twese, kwanza nta muntu n'umwe Imana itahaye impano. Aha kila muntu wese arafise kuri isi ikintu ashoboye uwundi atazi. Ico rero ushoboye nico kizogira nte? Kizokugira umubosi wawe. So rero ndize ko muriko muratwumva, sibyo? Tumenye donc ego akazi ni keza, ibibazo ni vy'akazi ni vyinshi, umuntu aba afise utuntu twinshi ashaka. Ndavuga ati: "Mana, vraiment, please, nanje ndonke ico nkora," like ibintu nk'ivyo, urumva? Ariko manzi umenye nawe talent yawe, ushobora kwibyaza umusaruro. Muri make, nk'inama twogirira urwaruka nkatwe, sivyo? Twese turagwaruka, twahereje amashure, twese turashaka akazi, sivyo? Ariko ico twohanura urwaruka nkatwe, nuko tubwire urwaruka muriko muradukurikirana: iyo urondera akazi, genda gahoro kandi ugende uzi ico ugirane ushoboye. Naho wobura akazi, sivyo? Naho wobura akazi, wagiye uradepoza, ubuze akazi, ariko impano yawe, uzi neza impano yawe, ico ushoboye, iyo mpano yawe irashobora kurondereza akazi hahandi abantu batigize, batiyumvira canke batari bizeye ko ushobora kuronkera akazi, canke iyo talent yawe ikagutunga gusumba ka kazi wari wagiye gudepoza, sivyo? Mon frère, sinzi ko bariko baratumviriza neza, ngo iyo mpano yawe yonyine irashobora kukurondeza akazi hamwe abantu batogira nte? Badatahura. Batokwiyumvira. Batokwiyumvira. Aho kantu urakumva? Nakubwenge. Ndabaye intéressé n'iryo ryungane ryiza cane. Abadukurikirana ngira muravyumva. Bisigura iki rero? Tugire ko turangiza ikiganiro, ntitwobarambira, mu majambo make avunaguye tubabwira yuko ntimwiyibagize vy'ukuri kurondera akazi, kuko ni vyiza cane, ariko ni vyiza kurushiriza kubaka indoto zanyu, ni vyiza kurushiriza kubaka indoto zacu, indoto zanyu. Ni za talent zacu. Za talent zanyu, ico nico Wowe kiruta. ufata urazi kuririmba, okay, koresha iyo mpano yawe yo kuririmba, wibyaze umusaruro, sivyo? Warabonye yuko urima ukimbura buri gihe ataswata. Gura isuka urime. Bigende neza. Bigende neza. So menya talent yawe, impano yawe, kugira ngo ntube inyegu y'ivy'abandi. Ni ukumuja. Umuco. Umuja w'ivy'abandi. Aho kantu karababaje. Karababaza kwitwa sana. umuja w'ivy'abandi. W'ivy'abandi. Uracumva? Uracumva neza? Cane. Barundi, Barundi kazi. Turabakunda cane, ni muri bwa bumwe. Kandi so twababwiye ni muri help group, nico kiganiro ubu turiko turajana ko tubabwira, tubaganirira ibintu by'ubuzima busanzwe. So mukore subscribe muri kino kiganiro cacu ca help group. Vuba tuzotumira n'uwundi muntu, mubone turi kumwe tuganire, hanyuma kugira ngo tubandanye tungurana ubumenyi mu buzima busanzwe. Ni vyiza. So rero mukore subscribe, partage, kugira ngo ikiganiro gishikire abandi benshi bashoboka. Commentaire zanyu turazikeneye, ndetse na like mudushigikira. Turabakunda cyane. Yari Nason Layton hamwe na Eric Clapton. Turabakunda cyane, mugire aho muba mwubahwe. Merci.